Samsett jón er jón sem er samsett úr tveimur eða fleiri frumefnum. Þetta er sem sagt jón sem er með tveimur eða fleiri stórum stöfum. Við skulum skoða dæmi. Til dæmis ammoníum jón sem er NH4 plus. Fyrsta er plus eða mínus hérna, þá er það jón. Og fyrst hún með tveimur stórum stöfum, þá er það samsett jón.